Atongoi ma Linda Mwananchi nĩmatambũka mũsyĩnĩ wa Kisumu na kĩuutani kĩnene vala mathokw'a nĩ ũtalo mũnene wa aatĩĩi moo. Ndambũka ĩno, ĩla ĩkwĩlĩlawa kũtambaĩka ĩtina wa amwe ma atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Nyanza kũtangaasa kana ndĩkaendeea, nĩyaendeea na ũw'o vala atongoi aa maendeea na kũleana na ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA, maiweta kana ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, mũtũtia Raila Odinga, nĩwatangaasĩte kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya mũteti ũmwe kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027. Ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩĩla kana iyĩsa ũthũkũma na President William Ruto nũndũ nĩwaemiwe kũatĩĩa wĩw'ano ũla UDA na ODM mekĩte wa kwaĩlya maũndũ ma ũtongoi. Mwaka Mweũ wĩna maũvoo. Atongoi aa matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino, ũndũ ũmwe na ngavana wa kaũnti ya Siaya James Orengo nĩmathandĩka mũsyĩnĩ wa Kisumu na kĩuutani kĩnene. Aa maivĩtĩla malelũnĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ ũyũ, vala metĩkĩla ngethi sya awanda na ala meyumĩlĩtye kũmathokya, na vala mambĩĩie kũtwaĩĩsya ũmbano kĩsionĩ kya Kondele. Wananchi, huko juu mnaniona vizuri? Hapa mnaniona vizuri? Hapa nyuma mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati kina nani? Kisumu, nyinyi ni wapenda demokrasia. Mtu akuje aseme yake, aende, mwingine akuje aseme yake, si ndio? Ndongoi ithi nĩsyaweta kana iyĩsa kũthũkũma na President William Ruto nũndũ nĩwaemie kũatĩĩa wĩw'ano ũla kyama kya ODM na kya UDA syeekĩie mwakanĩ mũvĩtũku. Mimi ndio niliandika hiyo mkataba, naijua nje na ndani. Mnanielewa nyinyi watu? Tuliandika pale kwenye huo mkataba kwa sababu watu wa Kisumu, watu wa Kisumu ndio wamepigwa zaidi na polisi. Tuliambia William Ruto baada ya kuandika huo mkataba, hatutaki vijana kubebwa ati kwa sababu umeandika kitu kwa Facebook. Wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua Albert Ojwang, wakaenda wakamnyongea ndani ya cell kule Nairobi. Na hiyo siku, niseme nisiseme, niseme nisiseme, hiyo siku waliua Albert Ojwang, ndio siku Sifuna alitangaza kwamba huo mkataba hauna maana tena. Na Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino ayoneka kwĩtangaasa ta ũkoselela kamũtĩ ka ũtongoesya ĩlembeta ya Nyanza, nake ngavana wa Siaya James Orengo ayĩilĩĩla ũtongoi wa kyama kya ODM. Na kijana yeyote ambaye ako hapa, if you are not on the table, break the table. If you are not on the table, if you are not on the table, huyo baba Raila, tulianza hii safari wakati wa Jaramogi Oginga Odinga. Alafu tukarudi kwa baba Raila Amolo Odinga. Baba akajaribu five times. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Baba anashinda kura, ananyang'anywa. Siku ya leo nawaambia, huyu kijana ambaye mnaona hapa, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, siku moja nyinyi Wajaluo, chieng' moro achiel, ubo biro, ubo layo State House. Na mimi nimetangazwa rasmi kama acting party leader ya ODM. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.